nak daftar, Kak. Oh, jadi kamu beduo ini nak jadi kuat, eh? Iyo, Kak. Tapi sebelum itu kamu cuci tangan dulu di sebelah sano. Apo nak uji kepatuhan? Iyo. Pakam dak? Taunyo aku nak cek ini, Kak. Biso. Nak cek ke badan aku. Biso, eh? Payo. Lan, aku nak kencing dulu, eh. Iyo, Kak. Kau terus lah, eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om, kami nak ikut fitness. Wih, kamu beduo datang di saat yang tepat. Kamu langsung be latihan dengan budak duo ikok itu. Itu? Iyo, yang di sana. Ah, ayo kito berangkat. Ah, misi, Kak. Kami nak ikut fitness, nak main dado. Masak dado? Iyo. Memang. Oke. Empat kali. Empat kali. Setiap keempat teriak, eh. Iyo. Duo, tigo, empat. Ah! Oh, dah. Yang ngajari gilo, yang diajari lolo.